M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikukulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo tulero ndi Lachitatu, Mulungu wa namba 15 pa masiku a Pachaka, ndipo ndi pa 19th July 2023. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo mutu wachitatu, ndime yoyamba mpaka na 6, kuzayambiranso ndime ya 9 mpaka na 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amaria Chiwanga kuchokera ku mphakati wa St. Francis St. Teresa Center Chankhozi ku St. Joseph Parish Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu ukuchokera mu buku la Mateyo mutu wa 11 ndime ya 25 mpaka na 27. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, achipani cha Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo 3 ndime 1 kulekeza 6, kudzayambiranso 9 kulekeza 12. Mose ankaweta ziweto za mpongozi wake Yotero, wansembe uja wa ku Midiyani. Tsiku lina anatenga ziwetozo nayenda nazo chakuzambwe kwa chipululu mpaka kufika ku phiri la Mulungu dzina lake Horebu. Ngelo wachauta adamuonekera ngati malawi a moto umene unkayaka mchitsamba. Mose atapenya adaona kuti chitsamba chili moto lawilawi, koma osapsa. Tsono mu mtima mwake adati, ndipita pafupi kuti ndikaone tsetse zozizwitsa ndi kupenyazi. Chifukwa chiyani chitsambacho sichili kupsa? Chauta ataona kuti Mose akuyandikira, anamuyitana mchitsambamo kuti, Mose, Mose, Mose. Anayankha kuti, Baba. Mulungu adati, usayandikire pafupi, vula nsapato zako, chifukwa malo wayimapowo ngoyera. Adapitirira kunena kuti, Ine ndine Mulungu wa makolo ako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobo. Pompo Mose adadziphimba kumaso, chifukwa adaopa kupenya Mulungu. Ine ndamva ndithu kulira kwa Aisraeli, ndipo ndawaonadi mazunzo amene Aigupto akuwapsinja nawo. Tsono iwe ndikukutuma kwa Farao kuti ukatulutse anthu anga Aisraeli ku Igupto. Apo Mose adafunsa kuti, kodi ndine yani ine, kuti ndingapite kwa Farao ndi kukatulutsa Aisraeli ku Igupto? Mulungu adamuyankha kuti, Ine ndidzakhala nawe. Chitsimikizo chakuti ndakutuma ndine nachi, utakawatulutsa anthu anga ku Igupto, mudzandipembedza pa phiri lomwe lino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
Pa nthawi imeneyo Yesu adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula mwana yekha, ndiponso amene mwanayo akufuna kumuwululira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kupitirira kuona mmene Aisraeli adapulumutsidwira ku Igupto, lerotu tikuona ti Mulungu amafika kwa ife mu njira zosiyanasiyana, ndipo njira zimenezi zina zimakhala zodabwisa komanso zina zimakhala zosadabwisa. Mulungu amatipeza pamene ife tikugwira ntchito zathu za tsiku ndi tsiku. Lerotu tikuona Mose, Mulungu akumupeza pamene iye akuweta ziweto za mpongozi wake Yetero, ndipo akuona chisamba chimene chikuyaka koma sichikupyaye. Izitu ndi zodabwisa. Nchifukwa Mose akudabwa chifukwa chisamba chikamayaka chimayenera kuti chipye. Nchifukwa kupita pafupi ndi chisamba chimenechi, ndipo Mulungu akumuwuza kuti usayandikire pano ayi, vula sapato zako. Chifukwa malo amene uliwa ndi oyera, malo akhala oyera. Chifukwa chani? Pali Mulungu. Mulungu ali pomwepo akufuna kuyankhula naye. Nditi mafuna tionenso ifeyo mmoyo wathu kuti kodi ifeyo Mulungu amabwera kwa ife mu njira yotani? Kodi ifeyo timakhala ndi chidwi kufika kufupi ndi kumene Mulungu ali? Ndipo tikazindikira kuti Mulungu ali pafupi choncho, kodi timatani? Timavula sapato zathu, timapereka ulemu oyenerera kwa Mulungu nthawi imeneyo, ndipo timachita zimene Mulungu akutiwuza pa nthawi imeneyo. Mulungutu amafika kwa ife mu njira zosiyanasiyana. Amafika kwa ife mwa anthu osauka, amafika kwa ife mwina pamene pali katangale, pamene pali anthu akuba, pamene pali anthu otukwana, pamene pali anthu osiyana, kuti ife tionese ukulu wa Mulungu umene uli mwa ife, kuti kodi malo amenewa tingasinthe bwanji, tingatani kuti tazindikira kufuna kwa Mulungu pa malo amenewa. Mulungu amafika kwa ife mwa anthu odwala, kodi ifeyo timatani? Mulungu akufika kwa ife mwa anthu amene ali oponderezedwa, kodi ifeyo timatani? Mulungutu amatekeseka ndi mavuto omwe ali pakati pathu. Amatipempha ife kuti tichitepo kanthu. Kodi inuyo ndi ine timatani pamene Mulungu wafika pakati pathu, pamene Mulungu wabwera kwa ife, pamene Mulungu watipeza pamene ife tili pamalo athu a ntchito, pamalo athu a bizinesi, kapena ku sukulu? Kodi ifeyo timachitapo chani? Lerotu tiyeni tisakayikire ayi kuti Mulungu watipeza ife ndipo akufuna kuti ife tichitepo kanthu. Mulungu watisankha ife lero, akufuna kuti tichitepo kanthu. Mulungu ali ndi ife, akufuna kuti tichitepo kanthu. Kuti kodi inuyo ndi ine tikutani kufuna kutembenuza ena, kufuna kubweresa ufumu wa Mulungu posepose, kufuna kuchosa kupondereza kwa anthu umene akuponderezedwa, ziphinjo zosiyanasiyana zimene anthu akudusamo. Mawu athu mu Uthenga Wabwino lero akutithandizanso tife kuona Afarisi
alembi ndi ansembe. Baibulo limatiuza kuti anthu amenewa samasangalala ndi zimene Ambuye Yesu amapanga, sanavomereze ziphunzitso za Ambuye Yesu, anakana ziphunzitso za Ambuye Yesu, amadana ndi Ambuye Yesu. Chifukwa kuti Ambuye Yesu akubweretsa ufumu wa Mulungu, akuchotsa malamulo opondereza amene anali pakati pawo, ndipo amene iwo amagwiritsa ntchito. Ambuye Yesu malo modana ndi anthu amenewa, nkumaona kuti anthu ali ndi khalidwe lolakwika, malo motaya mtima, malo mokhumudwa, Ambuye Yesu akutiphunzitsa china chake cha mtengo wapatali. Ambuye Yesutu akuona mwauzimu, ndipo akusangalala ndi zimene akuziona m'moyo wauzimu, nchifukwa kuti Mulungu waululira anthu ochepa, waululira anthu osaphunzira, waululira anthu osafunika pakati pawo. Waululira chani Mulungu? Wayika mu pulani yake, pulani ya Mulungu, pulani ya Mulungu imene anthu amene ali odzichepesa, anthu amene ali osadzikweza, anthu amene ali osadzikuza, amapasidwa, amaululiridwa zazikulu zimene Mulungu amachita m'moyo wawo. Nfakuna kuti waululira ana osaphunzira, anthu osaphunzira zinthu zazikulu zimene Mulungu amachita. M'Baibulotu timaonamo zimene timati law of reversals in the scripture, kuti Mulungu amatembenuza zinthu, amachita zinthu zimene anthu asakuyembekezera. Anthu odzikuza amasisidwa, anthu odzichepesa amakwezedwa. Ndi zimene tikuonatu pamenepa. Kodi inuyo ndine ndife anthu otani? Kodi ndife odzikuza oti Mulungu atisisa, kapena ndife odzichepesa kuti Mulungu atikweza? Tikuziwa zazikulu ndipo talandira zaulere zimene Mulungu amafuna. Anthu ambiritu amaphonyana nazo zaulere za Mulungu chifukwa chodzikuza. Anthu ambiri akuphonyana ndi chifundo cha Mulungu chifukwa chodzikuza, kusafuna kulapa, kusafuna kuvomera kuchepekedwa kwawo. Mulungu ali ndi njira zake zimene amabwera nazo kwa ife. Ine ndisamavutike kuyang'ana kuti kodi enawa akupanga chani, kapena kuyang'ana kuti enawa ali ndi zonse, alandira zambiri. Amenewa akhoza kulandira zambiri, koma kuphonyana ndi zaulere zimene Mulungu amapereka, kuphonyana ndi ufumu wa Mulungu chifukwa sakufuna kukhala ngati mwana. So nkhani ndi kudzichepesa, kulola Mulungu kukhala Mulungu m'moyo wanga. Ndipo Mulungu tikatero amatiululira zambiri zimene akuyenera kutipasa ife. Timalandira zambiri kuchokera kwa Iye chifukwa ndife odzichepesa. Leronso munali ndine Bambo Emmanuel Chikaya.